La opinión, el debate, los temas de interés, la actualidad y los invitados están aquí en Personajes. Un espacio donde su opinión también cuenta, y nuestro objetivo es que la ciudadanía esté enterada de lo que pasa a su alrededor, de una manera clara, directa y verídica. Personajes. Buenas, pero muy buenas noches, gracias a Dios. Estamos nuevamente aquí a través de CNC y saludando no solamente a los compañeros aquí, a Caro, a Marchi, a Sebastián, sino también a todos los que están en nuestra sintonía en el oriente antioqueño, en el suroeste, en todo el Valle de la Urrá y en Medellín, con todos los canales alternativos. Igualmente, un voz de solidaridad a nuestra compañera Lili, que se encuentra allá en su residencia. He invitado hoy a la doctora Orfanelli Henao Giraldo. Ella aspira a la asamblea del departamento de Antioquia, ha sido ya anfitriona en esta casa periodística y nos va a contar sobre los nuevos hechos y realizaciones que se proponen desde la Duma departamental. Buenas noches, doctora. Muy buenas noches, doctor Javier. Me han tratado bien, ¿cierto? Muy bien. Dura la política. Duro, pero de verdad que lo estamos haciendo con mucho cariño. Dura. Bueno, doctora, primero que todo, hay una concepción en Antioquia y también en Colombia de que el presidente Santos ha bajado la guardia con la seguridad. Muchos dicen, les dio recreo a los guerrilleros, están de vacaciones los guerrilleros, y hay una sensación de que usted ya no sabe si viajar por la noche o no viajar, que estamos acostumbrados a volver a coger las carreteras por la noche para divisar nuestro paisaje, muy agreste, pero de todas maneras muy lindo. ¿Cuál sensación tiene usted que va a llegar a la Duma a defendernos a nosotros los antioqueños? Es muy triste encontrar como otra situación, volver a imaginarnos vivir lo que se vivió hace 5, 6 años atrás. Muy preocupante. Hoy sí queremos hacerle un llamado muy especial al presidente de que tiene que retomar las riendas por la seguridad de este país. Yo creo que tenemos un ejemplo de un presidente anterior que realmente le dio seguridad al pueblo antioqueño y a todos los departamentos de Colombia. Entonces yo creo que hoy es el llamado para todos, no solamente para el presidente, sino para el gobernador de Antioquia, el mismo, los alcaldes, el alcalde de la ciudad, para que de verdad no se les olvide que la seguridad es prioritaria para todos los colombianos. Si hay seguridad, hay reactivación de la economía, hay empleo, hay desarrollo social. Entonces con eso tenemos que nosotros también ayudar. Y ahora usted me hace ahí un buen programa para que empecemos a mirar qué se puede hacer. Hay algo que usted toca en su programa, me parece tan importante lo del medio ambiente, pero no extremo, porque es que si usted extrema el medio ambiente, no puede haber desarrollo ni minero, no puede haber desarrollo textil, no puede haber desarrollo en Colombia. El medio ambiente es a sus justas proporciones. Ejemplo, hay unos ambientalistas que con mucho respeto les digo, se están oponiendo al progreso, que no al túnel de Oriente. ¿Cómo que no al túnel de Oriente? ¿Cómo que no? Y que porque, mire lo que pasó en el túnel de Occidente, es que el túnel de Occidente, y es lo mismo que Las Palmas, fue hecho con premura, sin ningún estudio, por gobernantes que en ese momento no pudieron tener otro medio, como es decir, economizar o cortar la cinta. Eso es lo grave. A mí me parece que el doctor Alfredo Ramos y el equipo que lo dice, vamos a hacer el túnel de Oriente con eso. Los ambientalistas, ¿usted cree que es bueno apoyarlos, pero no llegar a tanto extremo? Pero ¿cuál es su concepto, doctora Orfa, el túnel de Oriente y el concepto de los ambientalistas? A ver, el tema ambiental es importante sin ser extremo. Yo pienso que a veces nos volvemos, que no pensamos en un desarrollo integral, sino que nos enfrascamos en un solo tema. Yo creo que el túnel de Oriente ha tenido los estudios necesarios, ambientales, estructurales, en todo sentido, porque se dio el tiempo necesario para que hoy pudiéramos darle comienzo a esta obra tan importante para el oriente antioqueño.
Yo creo que es un llamado para los ambientalistas, que es muy importante y que esto hace parte de nuestro desarrollo sostenible, pero que no podemos ser extremistas y no podemos frenar el desarrollo por de pronto exagerarnos en estos temas que son importantes. No puedo decir que no son importantes, pero tienen que ir de la mano con el progreso en general. Y, es decir, no acabar las fuentes de agua, saber dónde está, pero calma, con mucha calma, saber dónde está y qué se hace, ¿cierto, doctora? Claro que sí, sí, todo tiene que ser muy bien planeado. Yo creo que hoy los estudios que se están haciendo para todas las obras de infraestructura son temas no de improvisación, son temas serios y son temas trabajados por profesionales con mucho reconocimiento. Muy bien. Acabamos de tener un revés en el Congreso de los Estados Unidos. Un revés es porque los republicanos dijeron no al TLC con Colombia, pero es una votación simulada, pero de aquí se ve lo que cuando uno le dice en la cara, en el desayuno se sabe cómo va a ser el almuerzo, aquí se sabe que no empezó bien el desayuno y el almuerzo va a ser igual de malo. Entonces, el TLC está en veremos. ¿Es justo o injusto esta medida que está tomando Estados Unidos después de que nosotros hacemos todo el esfuerzo para ayudarle a ellos, doctora Orfa? Me parece que es muy injusto porque hace mucho tiempo nos viene generando muchas expectativas, hemos estado muy atentos de este tema porque es muy importante para el desarrollo de Colombia, pero la verdad yo pienso que ya les está faltando respeto con el país. Pues yo creo que la problemática ellos la conocen hace mucho rato, también sabe que los gobiernos han hecho esfuerzos por mejorar muchos de los requisitos que ellos le están exigiendo. Yo creo que se ha venido trabajando duro en el tema de derechos humanos, en el tema de sindicalismo, se ha venido trabajando. Yo creo que hoy es más una disculpa para no apoyarnos este proceso. Yo estoy de acuerdo totalmente con usted. Me gustaría que usted va a ser diputada, eso póngale la firma, pero desde allá en la Asamblea, si es que no la plan de aquí diciembre, yo creo que ya es mejor que a llorar, ¿no cree? Yo creo que sí, mi doctor, de verdad que es tiempo suficiente. Yo creo que ya lo que está pasando de acá es lo que lo decía ahorita, es la falta de respeto con un país. Muy bien. Doctora, ayer uno sale de Antioquia y llega donde quiera y ve carreteras enormemente buenas. Por ejemplo, a Manizales, a Pereira. Para Manizales hay una circunvalar, que eso es muchos kilómetros, en un volado grande y no se le ha caído. Aquí están haciendo el puente de la 4 Sur, allí el puente que va a unir el poblado con Guayabal, y 100 metros se les cayó. Y callado, nadie ha dicho nada, calladito, porque aquí somos reinados. Aquí es una forma de robarse la plata, hacer las obras malas para volverlas a hacer. No pone el cemento bien, no pone la varilla bien, eso es robarse la plata. Entonces, usted ha salimos de aquí, nos da grima, tristeza, que Álvaro Uribe, ni Andrés Uriel, mis grandes dos amigos, no hicieron nada por Antioquia, no hicieron nada. Ver en otras partes que no hicieron nada. Ahorita el doctor Luis Alfredo Ramos ha hecho, pero la doctora Orfanelli va a llegar a la Asamblea y va a pelear por esta infraestructura, porque usted misma se ha quejado en sus comunicados que está yendo a pueblos donde hay caminos de herradura y no, o reales, como decían en los antiguos, y hoy no hay caminos dignos. Ese es lo que yo he visto en sus comunicados, doctora. Claro, es triste, de verdad. Ir a los municipios un poquito más alejados de acá de los municipios de Valle de Aburrá, de la ciudad, cuando conocemos Argelia, Sonsón, en fin, los municipios alejados, Urabá, vemos que realmente las vías son intransitables. Y no solamente las vías son intransitables, sino que tenemos veredas todavía a 8 horas, yo creo que en este momento de nuestra historia, de todo lo que nos ufanamos de hablar del desarrollo de Antioquia, yo pienso que eso es vergonzoso. Y es vergonzoso ver cómo se repavimentan, se hacen de pronto obras, no voy a decir que no son importantes en la ciudad, puentes de pronto donde no son tan urgentes, y siempre se dice que no hay recursos para el departamento.
Si no tenemos vías no hay desarrollo. Yo estoy convencida, es imposible que nuestros campesinos puedan sacar sus productos, es imposible que nuestros campesinos empiecen programas de producción cuando no tienen vías de penetración para ellos poder sacar estos productos a menos costos. Entonces es muy triste, me he encontrado con una realidad de verdad que da un poquito desalentador para que el desarrollo de Antioquia de verdad sea muy integral y muy equitativo. Muy bien. La invitada hoy a personajes CNC es la doctora Orfa Nelly Henao Giraldo, candidata a la Asamblea, apoyada por ese gran amigo de esta casa, el doctor Juan Diego Gómez. Muchas veces lo hemos tenido aquí, un gran legislador, está en el Congreso, apoyada también por Pedro Jiménez, es congresista, mi compañero en la Comisión Séptima, y apoyos de muchos municipios. A vivienda también es otra de las prioridades. ¿Por qué no me dice cómo desde la Asamblea va a defender la vivienda, doctora Orfa Nelly, después de esta pauta comercial? La Asamblea del Departamento de Antioquia es una entidad donde va toda la gente de los pueblos, los alcaldes, a decir, bueno, necesitamos esto y aquello. Allí van a ir donde la doctora Orfa Nelly, porque ya ha recorrido casi todo el departamento, van a decir vivienda. Entonces, si un campesino tiene unas cositas muy poquitas, tiene seguridad, tiene vivienda y salud, le digo, ¿quién lo hace venir a uno para acá? Nada. Yo soy montañero de Fredonia, de por ahí de una vereda, y me vine porque me cansé de caminar 7 horas para ir a estudiar. Me vine para acá con un espejito, pero ya hay carretera, aunque malas, pero hay. La doctora Orfa va a ayudar en vivienda. ¿Cómo lo va a hacer? Dígame, pues que es que tenemos déficit de vivienda. El déficit de vivienda en Antioquia es bastante. Yo creo que desde la Asamblea tenemos que jugárnosla para que en el tema del plan de desarrollo sea prioritario y en el tema de presupuesto sea prioritario, que no sea de segunda instancia, porque yo sé que hoy tenemos más o menos un 40% de familias que tienen viviendas muy poco dignas, son viviendas donde en una habitación tienen que dormir toda la familia, que siempre normalmente el campesino se compone más o menos de 6 personas, hablando ya de unas familias un poquito modernas. Modernas no, bastante, porque está lleno de televisor. Bueno, y aquellos que están en zona de alto riesgo, que es mucho porcentaje de todas las personas que viven al lado del Cauca, al lado del Magdalena, al lado de quebraditas que uno las ve inoficiosas, pero que se crecen. Pues, por ejemplo, en La Pintada he visto cómo han crecido esas quebradas, el mismo Fredonia, Venecia, váyase para el oriente, como en Río Negro, váyase para Argelia, váyase a Alejandría, su pueblo, pero vaya por el occidente, ahí sí que vemos mal, y vaya al Magdalena medio. Esto, ¿cómo lo vamos a solucionar también? Porque esta gente, es muy bueno decirle, váyase de esta vivienda, pero si a uno lo sacan con los coroticos y no tiene dónde amanecer, a veces dice, amanezco aquí, así me lleva el río, ¿no le parece, doctora? Claro que sí, doctor. El problema hoy es de falta de planeación. Yo creo que los municipios están dejando construir sin importar ni la norma, y más que la norma es la problemática que realmente lo están dejando en zonas de alto riesgo. Yo tuve la oportunidad de estar en Caucasia y logré ver hasta dónde dónde inundaba el río Cauca, hasta dónde llegaba, y de verdad eso da tristeza que tengamos que esperar que pasen tantas cosas que son previstas, no son cosas que dijéramos, bueno, esto es nuevo, esto nos cogió de improviso. Yo creo que no, son cosas que hace mucho rato sabemos que el río tiene la problemática de que se crece. Igual hay una norma donde no se puede dejar construir a tantos metros de la orilla, y de verdad que hoy encontramos que todas estas viviendas están ahí mismo. Entonces hoy tenemos un problema no no hablar digamos de un 10%, estamos hablando casi de un 40% de todos los municipios que tienen el río, llámese el río Cauca, el río Magdalena, porque todos están siendo afectados. Yo creo que hoy
todos tenemos que pensar en una planeación seria, en que no sea una planeación de amigos, sino seria. Aquí esta zona no se puede construir, tenemos que reubicar a nuestras familias. Estas familias no pueden seguir viviendo en estas condiciones, que son condiciones indignas, son condiciones en que hoy ya les llega el río y les acaba con todo lo que tienen. El problema no es de reubicación, el problema es que no solamente hay que sacarlos de ahí, sino que los dejan sin nada de sus elementos que tienen en la vivienda, tienen que volver a comprar todo nuevo porque sabemos que si hoy el agua nos moja, nos daña todo, y esa es la realidad que hoy estamos viviendo y la realidad que hemos visto hoy en nuestras visitas que le hemos hecho a los municipios. Pero, a ver, eso estamos de acuerdo con usted todo. La vivienda, el gobierno nacional da un auxilio, ¿estamos de acuerdo? El gobierno departamental da auxilio y el gobierno municipal también da otro auxilio. Pero la burocracia no hacen que estos auxilios lleguen, que sean eficientes, que sean veloces, que sean efectivos, hay que darle, y que la gente también es ignorante. Entonces, ¿no cree usted que desde la Asamblea buscar un método, así como usted fue alcaldesa, buscar un método que sea ayudar eficientemente a que el gobierno departamental haga el recobre de los auxilios para que los vierta, para que oxigene ese fondo y sea mucho más ágil construir vivienda? Buscar un método ágil, ¿qué dice usted? Yo creo que hay muchas otras maneras de generar empleo. Yo pienso que la burocracia no genera desarrollo. En eso sí tenemos que jugárnosla, porque yo pienso que los recursos que hay para vivienda son importantes, pero tienen que estar bien invertidos, porque si se nos queda solo en personal, no se va a lograr el objetivo que hoy pretendemos de mejorarle la calidad de vida a nuestras familias. Esta unificación de recursos tanto a nivel nacional, departamental, local y muchas otras entidades que le aportan a estos programas son muy importantes, y si lo sabemos optimizar, yo sé que son muchas las soluciones que le podemos dar a nuestras familias antioqueñas. Y le podemos dar también a la familia antioqueña comprando los aires para los segundos pisos, porque usted sabe que nosotros, una región más bien quebrada, pero uno con los aires puede hacer muchas cosas. Claro que hay que planear. Lo que pasa es que tenemos que trabajar con poquito de visión, hay que tener mucha visión del desarrollo, hay que optimizar los espacios. Muchas veces en los municipios se dice no tenemos dónde construir. Yo pienso que sí hay dónde construir, pero si de verdad sabemos planear nuestro territorio. Volviendo un momentico a la infraestructura que se me quedó en el tintero, es hoy el invierno se necesita más o menos 850.000 millones de pesos para que nuestra carreteras vuelvan al estado, óigase bien, al estado que tenían antes de estado invernal. ¿Usted cree que lo que dicen en Bogotá, que somos un departamento rico, aunque yo creo que la venta de Hidroituango y otras cosas, la fábrica de licores que en un gobierno anterior le iban a vender, ayer vimos el informe que nos dieron, todas dieron ganancia? Eso no se puede dejar vender. Le va a vender un gobernador anterior, con una asamblea que se opuso, gracias a Dios, entre ellos el Partido Conservador, donde usted es de esa savia. ¿Usted cree que hay que buscar plata, que recursos de la nación, que son 850.000 millones, para volver a lo que teníamos sin 1 kilómetro de pavimentación? De verdad que es triste, es muy triste esta situación, cuando de verdad yo pienso que si invertimos hoy en pavimentación, yo sé que no tendríamos que invertir tanto en mejoramiento de vías. La mayoría de vías que se están deteriorando y que se acaban en menos de 3 o 4 días son las vías destapadas. Entonces se puede invertir una suma muy importante, pero como la vía es destapada, sabemos que realmente esa inversión se pierde. Yo creo que si el gobierno hoy piensa en un desarrollo y piensa en serio, en una inversión seria, tiene que empezar a mejorar todas estas carreteras, pero a mejorarlas no con pañitos de agua tibia, sino con pavimentación, o por lo menos con un trabajo, así sea destapada, pero hay forma de trabajar con un material que realmente compacta bien y no se deteriora tan fácil. Y que haya cunetas, porque las cunetas son esenciales en esto. Muy bien, hay otra cosa que le llama una atención.
Nosotros hablamos con el señor ministro de Transporte y poco entusiasmo le estoy viendo en las autopistas de la montaña. Eso va a ser una labor suya. Juan Diego Gómez, que trabaja de la mano suya, defendió las autopistas de la montaña. ¿Va usted también a tener esa bandera? Claro que sí, las vamos a defender porque sabemos que las vías son las que generan desarrollo, eso lo tenemos así de claro y lo vamos a defender a como sea para que realmente este proyecto se le dé continuidad. Bueno, vamos de política. El Partido Conservador tiene ansias, tiene garra, tiene sed de poder, ¿o no? Sí, el Partido Conservador es un grupo muy potente, con mucha gente, pero también tiene hoy una dificultad grande, es las divisiones. Yo creo que eso no nos ha dejado crecer como debemos crecer. Si hoy nuestros grandes dirigentes piensan que de verdad tenemos que volver a retomar las banderas del partido y ponerle seriedad a un partido tan importante, yo creo que lo logramos. Pero sí necesitamos que trabajemos unidos y que no pensemos tanto en intereses personales, sino que pensemos en intereses comunes, que yo pienso que no es tan difícil. No es tan difícil sentarnos y ponernos de acuerdo en que podemos hacer un trabajo muy importante por el país, pero si trabajamos unidos. No se nos puede olvidar que el Partido Conservador es bastante importante para Colombia, pero que así no vamos a poder lograr proyectos importantes. Muy bien. ¿Tiene usted, en este momento ya tiene aval un candidato del Partido Conservador que se llama Álvaro Vázquez Osorio? El matiz en el cual usted milita, ¿llegará un momento de apoyar a este candidato o todavía están en conversación? Yo creo que somos un equipo serio. Cuando un equipo es serio, respeta las normas, respeta las reglas del juego. Hoy el doctor Álvaro Vázquez fue el ganador de la consulta. Tenemos muy claro que tenemos que estar ahí, apoyándolo y trabajando con él. Claro, de todas maneras ganó la consulta y después, o sea, ahí le está aplaudiendo, Sebastián le dice que muy bien, y también, como ya veo a Marley también diciendo que eso sí, vea, claro, también, todos, mire que la están aplaudiendo, o sea que la determinación suya fue bien. ¿Ha recorrido bastantes municipios? Sí, hemos recorrido ya más o menos el 50% de los municipios de Antioquia. Muy bien, vamos a hablar, en la próxima que la voy a invitar, vamos a hablar de las necesidades de los municipios, ¿le parece? Y me quedó en el tintero algo muy importante, el adulto mayor y los movimientos comunitarios, son muy importantes. ¿Vuelve a este espacio? Claro que sí. Yo le agradezco mucho, doctora. No, a usted, muchas gracias. Orfa Nelly Henao Giraldo fue nuestra invitada hoy a Personajes. Ahí ven, conoce la materia, es una mujer, no tiene investigaciones, una mujer transparente, cristalina, una mujer que va a oxigenar el Partido Conservador y va a oxigenar Antioquia y va a oxigenar la Asamblea. No va por que tiene que ser el 30% de la mujer, no, yo me la voy a ganar por mis votos, no quieren nada, que tanto que en la casa, cuando se levanta le dice al esposo, me hace el favor que yo mando aquí, el esposo le dice, te he sabido toda la vida que si mando usted aquí, entonces, manda pues usted la que manda, las mujeres no las que mandan, mi cara también manda. Mañana, si Dios lo permite, estoy con usted aquí de 8 a 8:30 en CNC Noticias y de 8:39 en el programa Personaje. Hasta mañana y que Dios lo bendiga. La opinión, el debate, los temas de interés, la actualidad y los invitados están aquí en Personajes. Un espacio donde su opinión también cuenta, y nuestro objetivo es que la ciudadanía esté enterada de lo que pasa a su alrededor de una manera